Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gary Bunau. Berita keterubah dipunka bini Yang di-Pertua Negeri Sabah, Toh Puan Dato Sri Panglima Norlidah Tan Sri Dato RM Jasni mujur datai ba Padang Bilun Antarabangsa Kuching kena Hari Tiga beserimbai program nemuai tiga hari ke Sarawak. Penatai iya disambut bini Premier Sarawak Datin Patinggi Puan Sri Dato Amar Juma'ani Tun Tuanku Bujang. Iya bela disempulang bini Kepala Menteri Sabah Datin Sri Panglima Juliah Salak enggau bini Speaker Kunsil Negeri, Dun, Sabah, Datin Noraini Salleh. Ba hari keterubah tu Puan Nolidah enggau raban iya nemuai ngagai Galeri Songket enggau Keringkam di Jalai Masjid Kuching. Nangkan nya, iya mega ngatur penemuai basa ngagai bini Yang di-Pertua Negeri Sarawak Toh Puan Datuk Kelatinggi Ragat Kudi Taib. Bela datai nyambut penatai sida maya nya Sapit Menteri Beopis Premier Sarawak Undang-Undang MA 63 enggau Kaul Negeri Perintah Besai Datuk Sharifah Hasidah Said Aman Ghazali enggau Sapit Sekretari Perintah Sarawak Operasyen Datuk Doktor Sabriah Putit. Berita udah tu, Sarawak melabaka abis nadai 100 bilion ringgit ari pengawa beranak ke puku enggau belanja deka ditambah ba ekonomi negeri manggai taun 2030. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah nengah bajet Perintah Sarawak 10 bilion ringgit setaun enggau pemeranak puku menua luar ba pemansut hidrogen ari Samsung enggau Sumitomi, dua loji gas masam di Bintulu kelimpah projek beungkus 40 bilion ringgit ari Sarawak Energy beguna bendar nyadika puku ba pemansang ekonomi negeri. Iya madah seririh enggau pemansang menua ti progresif bisi penatai projek besai negeri ti betandu ke deka mandangka trend niki ba peminta ari pengawa pemansang infrastruktur, rumah enggau dagang betikas besai begunaka raban arkitek bepengelandik. Iya bejaku munyi nya nengah teks ke dibacha Menteri Pelajar, Inovasyen enggau Pemansang Pengelandik Sarawak Datuk Roland Sagah Wee Inn ba pengerami bejadika 33rd Architectural Student Workshop Makara kena Hari Satu tadi. With the robust growth spearheaded, there is serious needs for skilled labours and professionals in the built environment sector to serve in the planning and construction of industrial parks, factories, infrastructures and commercial and residential properties in order to accommodate the needs of the investors, industries and the workers. With the strong prospect of the states and national economy, I certainly believe that our community of architectures is going to have a bright future. Nambahka nya, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari madah, kus baka sehari nya beguna bendar dikena nempa peneleba ngagai bala nembiak. All in all, I believe that the workshop is vital in creating an all-round architecture students who will be ready to face and survive today's challenging world of architecture. It is my sincere hope that this workshop will ignite and encourage the confluence of ideas, just like the rivers we have in Sarawak. We have so many rivers, and there's so many confluence of rivers, but it goes into one, uh, Kuala. Eh? That's where you see how we have so many different races, ethnic groups in Sarawak, and we also eventually group into one. Berita di Kanowit, projek ngaga sekula primari SK Pedai enggau SK Nanga Jagoi di Kanowit ti bekena belanja 13.5 juta ringgit diatu udah tembu 40%. Menteri Pelajar, Inovasyen enggau Pemansang Pengelandik Datuk Roland Sagah Wee Inn madah projek nya diatu benung chakah digaga. Nanga Jagoi ya, yang dalam belanja sebanyak 13.5 juta. 13.5 juta. Sekarang adalah dalam peringkat pembinaan dan telah kedua-dua sekolah itu kurang lebih siap dalam 40%. Ha, tapi kita telah sekarang adalah kerja hanya untuk kerja IBS yang kita percaya akan lebih cepat lagi dan mereka telah berjanji untuk menyiapkannya sebelum hari Krismas. Eh. Hari Krismas adalah 25 Disember dan kita berharap ini akan dapat siap dalam masa yang yang disebut mereka itu dan akan memberi kemudahan yang baik untuk sekolah. Ya bercakap munyinya ngagai media maya program nemuai ngabas Sekolah Reput Sarawak kenari dua tu tadi. Nambah ke jaku ya, ia megak pada projek ngagak sekolahnya belak disengkawem bak projek 12 buah sekolah nengah City Package. Nangkan kenya maya nemuai ngagai SK Batu 36, Tamin ngau SK Pengulu Imban, Datuk Roland Sagah madah ke perintah udah ngungkup ke lebih 20 juta ringgit dikena ngadu ke tiga sekolah repuak ianya SK Pengulu Imban Sibu, SK Batu 36 Selangau ngau SK Sangan Iban Tatau. Koya tu renggat ke-7 projek dengan program 1 bilion ringgit dikena ngemanah ke sekolah repuak di Sarawak. Itu adalah perbezaan yang melibatkan sekolah daif di bawah program 1 bilion eh. Dan ini adalah pakej yang ketujuh yang melibatkan tujuh buah sekolah rendah. Eh sorry, tiga sekolah rendah dan sekolah-sekolah yang di bawah pakej ini adalah SK Pengulu Imban Sibu, SK Batu 36 Selangau di Sibu juga dan SK Sangan Iban Selangau tapi di Tatau. Nerang ngau nyemetak yang madah projek ba SK Pengulu Imban berkena ke belanja 7.9 juta ringgit lalu projek SK Batu 36 bungkus 4.9 juta ringgit ngau SK Sangan Iban bungkus 8 juta ringgit. Ke penemu rama bisi 476 buah sekolah repuak di Sarawak ngau lebih 200 sekolah dekat diadu ke berenggat keterubah projek tu. Berita diterus ke Perintah Sarawak ngau Perintah Besar udah meri bantu ngagai sidak ke ditinggal penuh sangus sebab pasal Sebuyau kenyadi kena 6 Ogos tu tadi. Bantunya disuak ke nengah upias pengintu pengelantang Mensia Mayuh Sarawak di penyadi ke Menteri Utiliti ngau Telekomunikasi Sarawak kemega Kaban Kunsil Negeri Sebuyau Datuk Julaihi Narawi bak Balai Pemansang Sebuyau empai lapak tu tadi. Bayarnya Datuk Julaihi madah bantunya dikearap ke oleh ngelempung ke mimit tating penusah ke ditapik sidak dia. Kita berusaha untuk membantu terutama sekali peniaga-peniaga untuk memulihkan perniagaan masing-masing. Jadi 8 orang daripada 9 mereka tadi perlu dibantu supaya memulihkan perniagaan masing-masing, manakala seorang hanya tinggal di kedai tersebut, kita juga bagi bantuan yang sama. Bantu belanja RM300 siku dipadah disuak ke ngagai 9 ikut sidak ke bempu penusah. Kelimpahannya, 8 ikut ari sidak belak nerima bantu dagang miat ke bungkus RM6,000 siku. Lalu siku ari sidak ianya Tian Bun Yang nerima bantu ramu ke bungkus RM2,150. Mayanya megak Tuai Raban Bangsa ngau Tuai Genturung Pendiau KMKK Iban Sebuyau diari ke Pengulu Agu Keleng belak nyuak ke pemeri ngagai Pengulu Lau Kien Seng tingari ke sidak bempu penusah angus. Agi nampung isi berita, Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif Ngau Seni Pemerintah Sarawak Datuk Seri Abdul Karim Raban Hamzah sudah nerima penuai basah dari Komiti Pengawal Dagang Miri MBEC bau Asia di Kuching Kenari 3. Datuk Seri Abdul Karim nangkan kenyak madah sekedar randau mayanya berkawal ngau program dagang ke oleh diatur di Miri. Koya Negeri Miri ngembuan pengelebih ngelaku ke produk dagang temuai kelimpah produk berkawal ngau pengawal dagang. Sebagai satu bandaraya yang cantik, Mempunyai bukit bukau, mempunyai laut di tempat tersebut dan selain daripada itu mempunyai produk-produk pelancongan yang begitu banyak sekali, Gua Niah, Mulu dan sebagainya berdekatan dan selain daripada itu bersebelahan dengan bandara negara Brunei Darussalam. Jadi tempat itu kalau diangkatkan yang mempunyai potensi yang cukup banyak sekali, terutama sekali berkenaan dengan oil and gas. Kalau nak diadakan conference, convention berkenaan dengan minyak dan gas dan selain daripada itu berkenaan dengan pendidikan, ekoturism dan sebagainya, heritage, memang adalah satu bandaraya yang cukup menarik sekali diadakan seminar ataupun convention berkenaan dengan perkara ini. Ya. Iya mega madah ke Miri siti nengeri ke chukup engkeman alai ngatur seminar tauka konvensyen bekaul penemu ekodagang, temuai enggau pesaka asal. Penemuai basa maya nya betuai ke Chairman MBEC ke mega Datuk Bandar Miri Adam Yii Siew Sang sereta disempulang Tuai Eksekutif Business Event Sarawak Amelia Roziman. Ba berita udah tu, Kaunsil Penyanding Penemu Raban Indu Sabah MPWS udah ngatur penemuai basa ngagai Menteri Pemansang Raban Indu, Nembiak Mit enggau Pengelantang Mensia Mayuh Dato Sri Fatimah Abdullah di Wisma Wanita Kuching kena Hari Dua tu tadi. Penatai sida ti betuai ke Chairperson MPWS, Datuk Doktor Taziah TZ Taman ngembuan tuju nerangka pengawa enggau program ke udah sereta deka digaga sida dalam kandang dua taun tu. Dato Sri Fatimah mega bisi dipadah ke alai MPWS begulai enggau opis menteri iya ulih besaup ngemansangka pengelandik raban indu ba pengawa nyadi tuai ba renggat komuniti. Maya berandau enggau media, iya madah raban indu Sabah enggau Sarawak ulih bekunsika pengeransing besaup nyungkakka ruang bilik enggau raban indu. Kita mempunyai hasrat yang sama dan aspirasi yang sama iaitu untuk memperkasakan wanita dan keluarga ya, keluarga. So oleh kerana kita ini jiran dan juga kita mempunyai misi, visi dan objektif yang sama, jadi itu akan mengeratkan kita dari segi hubungan antara satu sama lain dan mudah-mudahan kunjungan hormat hari ini akan apa nama diikuti dengan kunjungan yang lain sama ada daripada kami ataupun daripada kumpulan lain daripada Sabah. Oleh kerana kita sudah bebas bergerak dan inilah saya rasa peluang ya untuk kita sama-sama mengeratkan hubungan baik antara kita ini ya, rakyat Sabah dengan wanita Sabah dan wanita Sarawak untuk tujuan yang sama, memperkasakan wanita dan keluarga kita. Agi berita di menua Kuching, penanggul nadai ai beresi ke benung ditapi peranak Kampung Terombol enggau Kampung Nyabut deka teputar ari pengawa ngaga Projek Ai Menua Pesisir BALB Sistem Retikulasi Zon 1. Sapit Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen Sarawak, Utiliti, Datuk Doktor Abdul Rahman Junaidi madah projek ti bekenaka belanja urung 4.7 juta ringgit nya nyengkaum pengawa ngaga paip retikulasi 11.2 kilometer pemanjai. Kita bersyukur kerana dengan adanya program tu yang bakal dilaksanakan, dah pun bermula pada akhir Jun yang lepas, sebulan yang lalu, akan terus dilaksanakan. Dari maklumat yang disampaikan oleh Insinyur Lau tadi, bahawa projek tu akan dilaksanakan dalam tempoh 44 minggu. 44 minggu. Correct. 44 minggu ataupun hampir lebih kurang hampir setahun lah, hampir setahun ataupun 11 bulan. Maknanya bermula pada bulan Julai, nah, jadi kita hitunglah 11 bulan kelak sampai bulan Mei ataupun bulan Jun tahun depan. Jadi ia melibatkan pemasangan paip, pemasangan paip berbagai saiz. Jadi siapa yang dapat datang dari luar, datang ke Kampung Terombol tu, kita anggap paip hitam ya, yang disebut sebagai HDPE pipe. Ia berjaku munyinya maya pengerami berjadi ke projek Air Benua Pesisir BALB Sistem Retikulasi Zon 1 Sitak Kuching Negeri Sarawak, Kampung Terombol enggau Kampung Nyabut di Kampung Terombol Kenari 3. Iya mega madah penembu projek nya ila deka ngelantangka urung 600 iku peranak ba dua buah genturung pendiau nya nyengkaum tau nyungkakka sosioekonomi kelimpah sektor dagang temuai. Ba pekara bukai maya nya mega, iya bela madah ke Perintah Sarawak deka ngaga sebuah universiti enda jauh ari genturung pendiau nya. Yang akan dibina oleh Kerajaan Sarawak di kampung kita tu berdekatan dengan kampung Tambun. Ya, ada yang baca surat khabar nanya dengan saya, benar ke sik YB ada universiti nak dibuat lah? Memang eh, saya dah berkelakar dengan Premier pun sebuah universiti yang dibina oleh Kerajaan Sarawak. Eh. Saya sebut Kerajaan Sarawak tu kerana universiti kebanyakan dibina oleh Kerajaan Persekutuan. Tapi yang dipulah di Kampung Tomboi lah, Kerajaan Sarawak akan dibina berdekatan dengan kampung kita. Jadi apabila institusi pengajian tinggi yang dibina macam ya, maka ia akan memberi tempias impak kepada masyarakat secara keseluruhan. Mana orang lebih kami akan berada di kampung kita tu, terutama dalam dalam usaha aktiviti menimba ilmu. Ha? Naka tu dulu edisi malam gulang aku Gary Munau. Berita ke sila lagi tau dipeda dengan semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube. UKAS bekunsi penerang ke amat.